Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Hey, nos tei. Feliz anochi, feliz anochi, feliz anochi, feliz merdia pa tur hende aya na Kòrsou. Nos ta bezig ta share e programa asina nos kaba di kompartí esaki. Nos ta bini. Angel, ame tei. Sí, sí, nos tei awe por fi un rato aki. Sí, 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 sí. Laga mi wak un rato asina mi ta pone riba dje. Um, nos ta live. Schrijf fout na nos ta live ku Gilbert Ricardo. Hambo, e spell check ki ta cansene tin ora, wa? Di partido Miho Kòrsou. Ora nos bisa bo nos ta kompartí e programa shonnan, kòrda nos a bisa bo nos tin dos grupo di WhatsApp ku e máksimo ku WhatsApp ta permití den dje, ke men nan ta mil 1024 hende si mi no ta ekibuká den grupo di WhatsApp. Anto mi dilanti ku mi ta bezig ta wak tin 221 aanvraag mas pa drenta den un dje gruponan, ora tin 233 aanvraag pa drenta. Banda di esei tambe nos ta nos ta manehá un kanal di WhatsApp ku ta riba 4000 hende tambe den dje, ke men di ora bo tin gana propaganda algu, mand'é pa nos, nos ta kompartié gustosamente ku nos hendenan. Um, riba e otro WhatsAppnan tambe tin algun grupo mas ei. Eseinan ta mas minimal, pero nan tambe ta gruponan chikitu asina ki ku nos tin di WhatsApp ku nos ta manehá. Plus nos páginanan di mes, 23 mil follower, 80 i piko mil follower ki men di. Ban pa bai, ban pa bai, pasobra nos ta ei. Anto pa kolmo, awe trobe e report ka sali ku nos ta riba 3.3 miyon view ta bai den 28 dia. Anto ora bo bisa ku nan tin un hende ta bisa ku e kense ku e ta. Ja. 3.5 ta ei. 3.5 miyon view den 28 dia. Nos a bai entrevistá un polítiko tambe ta bisa bo, el a bin respondé bo, bo sa tin hende ta ta mane lul in de ruimte. Bo ta puntra, bo, mi tambe sa, sa, pero tin 3.3 miyon hende Sí, sí, na sí, sí, Kòrsou. sí, sí. Sea, pero Hambo. konta 67% di 3.3 miyon. Kuantu ta? Anto, esei ta kantidat di be ku nan mira nos programanan. No kantidat di hende ka wak, kantidat di Wak, be juist. ku nan mira nos programanan. Juist. Pero ta kosnan ku hopi bia bon por papia ku hopi hende pasobra e parti um, ya, no ta sifra so, esaki ta parti tékniko tambe di social media ku bo mester a sòru di, na mi bisa, eduká bo mes riba dje pa asina bo tin e konosementu di dje. Anto, sin ke broma, sin ke schep op in de holandes, ami a sòru di hasi esei. Mi tin, ki nos tin ke página awor? 5 aña ke página, anto mi ta kontentu ku tur hende su input. Awe mi a sinta wak kuantu hende a kontribuí ku e página aki ku programanan durante di e aña aki. 22 hende a hasi programa durante di e aña aki. Tin hendenan ku ta um, hendenan ku a yuda nos, tin hendenan, tin hendenan ku a kumpra nan ordernan pa nan hasi programa. Ke men di 22 hende a hasi programa te ainda serka nos riba e página aki. Nos ta masha, masha kontentu mes ku esei. Sin konta tur e kosnan ku nos tin cross posting kuné, etcetera, etcetera. Anto mi ke men di no ta un kos ku nos ta biba for dje, pero si nos ta sòru pa nos ta bon den loke nos ta hasi, anto asina informá hende na manera mester ta. Ami no ta djawe mi ta den e mundu di komunikashon. No. Tin tempu kaba. Um, p'esei mi kabei na bira shinishi asina ku mi kabes. Pero nos ta sigui pasobra nos ta gusta e kos, anto mainta bo sa mi sa pasobra mi tin programa ta kuminsá shito di minuto di dia. Vroege Vogel, mainta ta lanta bai traha produsí pa kas pa kome. Sab Javier, mane bo ta bisa bo tin hopi aña. Shonan, um, tras di cortina, hopi hende ku ta hasta hunga rol uh, critica mi colega aki. Trae cortina, tin ku yam'é tog pa wak puntr'é su opinion, uh, puntr'é conseho, etcetera, etcetera. Anto bo sa, hopi be ta p'esei ami ta bisa mi hende ku ta tende noticia. Mi no ta tende noticia paso e loke tin den noticia ta laga nos bisa e batimenti bleki, e cultura, bo sa, di critica, critica. Anto si bo ta bai tende noticia, bo ta bai tende loke noticia ta bisa bo, ami anto mi ta kere ku mi por hasi e programa aki. di un manera al caso. Anto e banda, hopi hende ku ta kritiká mi kolega Javier aki, djatras ta pasa tòg kuchi kuchi kuné, papia lif lif kuné, pasobra nan sa ku nan por sin dje. Un saludo ta bai pa tur ei. Anto mi ta yuda tur ku smak. Bo sa ki mi ta kere, Angel? Pa kolmo Bo ta hopi mihó hende ku mi. Mi ta bezig ta scroll mira pa kolmo Paddy Römer su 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 Facebook ta pasa mi dilanti. Anto ta un hende ku mi a siña e kos for di dje. Paddy Römer ta bisa bo ku tende, si nos biba mas den un wij-wereld, un un mundu di nos, automaticamente ami ta bai dilanti. Ke mi ta yuda abo, paso mi sa Ora mi yuda abo, ami tambe ta krese. M'a siña, mi kasá sinta banda di mi aki, m'a siña kos ki foi dje. Ora un hende bin hasi uña esaki dje, of bin siña hasi uña esaki dje, e sa ki hende ke ta siña hasi uña ei, ta pa hende bai riba su mes. Ke mi, ami no tin niun problema ku hende siña anto dal stap bai riba su mes, pasobra ku e hende ei, hopi bia bo ta bira kompetidor, pero ami por kompetí sano. Anto te asta mi ta tribi bisa bo ku mi ta kere den sierto kos di chinesnan, ku mas nos hasi mes kos ban di otro, mas nos tur ta krese. Chinesnan tur ta pone restaurant ban di otro, tòg? Pero tur ta yen. Javier, nos ta pone toko ban di otro komo yu Kòrsou, nos ta sinta yama polis pa otro fin mainta te anochi. Un saludo ta bai pa nos amigu Walter Hernandez, amo na Merca. Ya, Walter, danki. Tur kos bon pa bo tambe. Sí, mi ta kuminá na aki banda. Sharon Bernardina, nos hende nan, ata Gloria Ventura aki, masha dia. Masha dia, sí, sí, sí. Gloria con kota ahí. Sharon. So, nan, ban share programa, paso awe un dia druk, awe un dia ku kaya na Kòrsou ta riba bou. Ban share programa moto ku Mas i mas hende, esnan ku ta na kas, si bo ta bezig ta kushiná, si algu den kushina ei, bo ta pone e programa gewoon skucha. Wak anto mi ta bisa bo te asta ku mi tin un di e lider politikonan sumamente interesante pa kombersá kuné awe, un lider nobo, anto Dikon mi ta interesante? Pasobra el a bini for di un skol polítiko ku ami tin masha rèspèt mes p'e. Anto ora bo mira un hende bin for di e skol, e skol ei bo ke sa kiko ta e kualidadesnan ku el a bin kuné for di e skol i kiko tur Kòrsou por spera di dje. Nos sigui kòmbersá kuné kaba. Nos sigui kòmbersá un bia kuné tabata mas bien. Ami bisa tabata Horie. E dia di shock, e dia di breaking news ku hey, Gilbert Ricardo ta bin ku partido. Anto e komishon tabata mas den estremo ei. Anto m'a haña ku nos mester dun'el e plataforma pa ban kombersá riba perspektiva, ban kombersá riba desaroyo. Um, mi tin ku bisa bo ku loke a hala mi atenshon inmensamente ora mi tabata traha flyer, mi ta buska informashon di nan, e tres palabranan ei, liderazgo, vishon, determinashon. Ta tres palabra hopi fuerte um, nan ta usa kinanan, ke men bo ta spera ora ku ta un partido ku hendenan ku karakter, hendenan ku vishon, hendenan ku ta determiná, anto lokual Kòrsou falta, ku ta hendenan ku realmente ta lider den loke nan ta hasi. Ke esaki Angel, mi ke yama bon bini na nos invitado di awe ku ta señor Gilbert Ricardo. Gilbert, felis Atardi di merdia pa bo aya na Kòrsou. Sí, bon tardi, felis siman nobo pa tur hende i ya, bon tardi i felis anochi pa bosan na Hulanda tambe, tur e oyentenan na Hulanda tambe, televidentenan. Danki, danki, bon bini. Gilbert, Gilbert, si bo tei komo definitivo, so bia pasá Ta oria nos a bai oria bin fula tera etcetera etcetera ba tene nos abou bon si pero na final awe nos por entrevista bo nos por papia ku siempre no kos na ki entrevista nos ta kombersa ku bo komo lider di e partido ku bo a funda. Tin un diferencia grandi den espekulashon ku awor aki ke kos ta konkretisá. Laga mi kuminsá presente kaba nos ta sigui bai otro. Kon bo ta mirando e akohida, e reakshon pa e idea ku abo tin i kua basikamente ta e ideologia ku bo partido ta bai tin? Bon, e ideologia ta sosialdemokrata, pero e punto ta e nomber mes ta papia pa su mes. Mihó Kòrsou. Mihó Kòrsou. Sosialdemokrata. Bon. E nomber mes ta papia pa su mes. Mihó Kòrsou. Fer bo tende Mihó Kòrsou, ya bo sa den ki direkshon nos ta bai kaba. Ok. Um, semper ta, guarda, ta tin, ta, koña mesun ku, ku, ku Amparo ku men kina kita tin? No, se ta otro kos, se tabata. Kòrsou promé? No, Kòrsou, Kòrsou di nos tur. Kòrsou di nos tur. Ami no sa nada loke ta tin eh, den pasado. Mi no sa, mi ta kòrda tampoko, ami sa na unda nos tin bai awor. No, e pre, un pregunta, promé mi di na mi puntra, promé puntra Javier. E pregunta ta, um, awe, por ehèmpel, bo ta bisa, um, bo, bo partido yama Un Mihó Kòrsou i e palabra ta bisa ta papia pa su mes, e nòmber ta papia pa su mes. Mihó Kòrsou, korekto, sí. Kiko ta prioridat, laga nos bisa, Gilbert Ricardo den gobernashon awe? Awe ta drenta. Bon, Kiko, eigenlijk, ablief? sí, eigenlijk prioridat ta um, ekonomia, desaroyo ekonómiko. Anto, Ok. esei mester ta no awor aki, sino un par di aña promé kaba. Ke bende nos ta lat na horloge. Ba yega net na tempu. Ok. Ok, ok. Javier. Sí, ora bo bisa desaroyo ekonómiko ta nifiká ku bo ta bisa ku aktualmente tin espasio pa sigui desaroyá paso nos ta nos ta nos ta bromando, gosando ku nos ekonomia krese ku mi ku 5.4%, nos ta gosando, bromando ku tin hopi turismo. Unda boso ta mira ku tin espasio pa krese awor aki? Nos ta mira espasio pa krese riba tur área, anto simplemente ya. E pueblo no. Anto e koi ta relashoná hopi ku e sektor turístiko. Ya, proyektonan ku ta den pipeline ku den e último añanan aki a ser realisá. Bo sa Gilbert ba kai afó un rato awor ei. Ata seka mi so Javier. No, net mi a manda bo app un trapo si seka bo tambe. Gilbert ripiti bo kontesto segun mi tambe ba ba kai afó. El a keda pegá. Menta seka mi. Bo ta Flow Gilbert? pensando Gilbert tambe ndo. El a kai afó kompleto awor aki. Mm. Sí. Amo, mi ta ñando noticia hoy aquí. Bo ta imagina bo cu aya na dai boy mester la habri reda we laga bai paso. Yo nos cabeza den Pascu, mas banga nan ta bendiendo. Na habri reda laga mas banga nan vaya we. Awor e mi brother pasa cumpra trece pa nos asa weekend aki. Nas ta baha su prijs. Awor ki ta ocho elu pa saco. Entonces bo sa ta ken ta bende mas bango nan? Ta da Costa Gomez hein? No, na Bethesda. Bo sa ta ken ta bende mas bango? No. Osea di su mama. Ah. Sí, eh. Ah, wel, el a cumpra na, na, ne rotonde yo tin cortai. Sí, ta, ta Johnny ta kue, Johnny ta sele na de boe ya boe ya. Open ku escojo di si ban scucha. Dominic Hanst, ayer tambe tabata tei, tur dia nan ke tei pendiente kiko ta tur área si. Ludmila da laga Gilbert subi bek pa nos por um, wak si nos por logra hasi programa trankil. Mi bisa bo internet ta kap. E ta pió ke esun di mi. Ah, bo. Bon, ainda mi ta den zona de peliger, sí. Sa, den bo nan. Sa. Den bo nan. Bon, konta ku lista nan, Angel. Konta ke konan ku ta move riba lista nan. Abo, di un polis, un polis interesante di bo lista, bo. Sí, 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 sí. Sí, sí. Um, ora bo tin gana di papia con aki, bro. Ja. Tin un partido tambe ku su lista, su primer seis nan. Tin ta bisa bo nan ta keda mesun kos, tin otro ta bisa bo ku no tin un kambio sin, ti men di un hende ta bula di esun den sinku ku seis ei próximamente. Pero bo a mira tòg loke mi ta bisa siman pasá den programa, ku básikamente bo ta puntra bo mes ku e interes ta pa yuda Kòrsou òf pa yuda bo mes. Paso e kos di kuenta kada bes ta bai bira pió, e spekulashon ken ta bai unda, ken ta bai tòrnu. Tur e ta wak pará pa nan tira, pa nan drecha nan pará. Gilbert, bo ta ei bèk? Sí, sí, mi ta ei bèk. Korekto. Nos, laga nos kuminsá ku e pregunta bèk. Javier, kua ta e pregunta ku bo hasi awor ei? Um, bo, bo, nos ta mirando ku ekonomia ta bai bon. Kiko ta bo perspektiva? Unda otro bo ken bisa, ok, akinan ta e kamindanan ku nos tin ku kana e ora ei pa sigui krese ekonomia? Sí, pero manera mi a splika, ekonomia ta bai bon solamente un parti di e komunidat, no den su totalidat. Anto ora bo ta papia ku ekonomia ta bai bon, e ta relashoná mas ku e parti turístiko, ya. Anto e parti turístiko no ta e parti general di e pueblo. Esei ta e diferensia. Anto e ora ta nifiká ku abo ta pensa, por ehèmpel, industria tambe mester kuminsá kana, òm, òm. Komo ta bisa, e sektor di di krio di bestia, plantashon tambe mester kuminsá kana. Otro sektornan tambe mester haña un boost, manera turismo haña awor aki. Ta p'esei den gobernashon tin un ministerio ku yama ekonomia. E ministerio no yama turismo. Ya, anto einanan tin un buraku ku tòg por hasi kosnan mihó. Mi ta apresiá e kontesta aki di bo inmensamente dikon pasobra hustamente bo ta un hòmber ku ta yende sa ku último aki balansa ba ba habri un hotèl na Kòrsou ke mi ta yende lo pensa ku lo bo focus riba turismo komo esun e e e e lansa prinsipal pero tòg no. No, tende, habrimentu di hotèl pa ami no ta kos di eigenlijk mas grandi ku mi por bisa wèl mi tin e kapasidat, no. Despues di e último sinku añanan, por ehèmpel, den mi presentashon mi a bini ku seis motibu, seis echo pakiko mi a lanta un partido, mi tin e kapasidat ku mi por liderá pueblo di Kòrsou. Anto ora bo mira eseinan no ta trata di hotèl so, sino un vision, un pensamentu na unda nos tin ku bai, kon nos tin ku agrupá, kiko nos tin ku wak, unda nos potensialnan ta. Kamente einan e asuntu ta. Anto e mas prinsipal ta dikon m'a bini den politika, dikon m'a lanta un partido. Anto e motibu ta pasobra Kòrsou falta di liderazgo. Mi ta kulpa yuntisnan ku tin Pero por mihó. Anto ami a disidí ku mi ta dal e stap dilanti pa demostrá ku por mihó. Ke men di e ora ei, respetosamente mi ta pidi e pueblo dia 21 di mart, dia 25, na mi nan konfiansa pasobra mi ta sinti por mihó, anto mi a demostrá ku por mihó, anto nos tin ku bai pa por mihó. Sí, sí. Ora bo bisa, ora bo bisa por mihó, Bo ta referí ora ei awor, òf nan a puntra den otro forma. Bo ta menshoná ekonomia, pero tin mas kosnan ku Kòrsou ta pasando den reto den dje. Por ehèmpel, enseñansa, salubridat. Esakinan tambe boso lo focus riba dje komo partido? Klaro, tur eseinan por mihó. Por ehèmpel, salubridat. Wak kuantu problema bai bini entre pensamentu di gobièrnu ku CMC, por ehèmpel. Ya, si bo mester di un atenshon médiko, bo tin ku warda tantu tempu pa bo por haña un spesialista òf whatever. Anto, tin ora bo ta haña e fecha, ainda nan ta bin bisa bo despues tambe, no, nan tin ku kambia e fecha pasobra dòkter ta okupá òf kiko ta. E kos ki ta henter un un trauma pa e mayoria pueblo ku mester di e parti di salubridat. Sí. Gilbert, un, un, bia pasá mi ta kòrda mas si e pregunta, pero nos no a bai mas um, inhoudelijke ding. Abo, por ehempel, awor aki Javier a papia hoy di hotel, anto mi ta kere bo tambe lo bai, bo ta, ya kaba lo bo ta sintiende. Un di bo gastunan di mas grandi ta utilidat. Básikamente, e gastu di mas grandi di un negoshi básikamente ta utilidat, despues ta bini overhead. Kon abo lo bai atendé ku e asuntu ku ta hasi cost of doing business ei super, super karu ku na su be ta bira karu pa e kliente? Kon abo ta mira ku lo bo por bai solushoná e problema ei? Wak, riba e parti di Aqualectra nos a keda riba mes un tur den sentido ku ya, wak kuantu nos haña e petroli kumpra fecha afó òf e gasolin whatever, esaki ta e kalkulo awor aki mand'é den kurpa di pueblo. Ya, te awor aki nos no a bini ku ègt un maneho un vision con nos ta reduci e parti di gasto di tanto di utilidad cu ta e parti di coriente cu awa, por ehempel, cu ta un necesidad hopi grandi den pueblonan di Kòrsou number uno. Y bo por haci'e diferente forma, ya. Bo por bisa wel, ok, bon, bo ta expande bo parke di mulina, bo ta expande bo sistema solar cu bo konan, pero bo por bisa tambe cu, ok, laga mi wak, por ehempel, Kon Aruba ta kumprando su petroli, su gastonan pa produsí koriente enzovoort. Ya, bo por wak esei. Bo por wak tambe kon Curiol ta bezig ta hasiendo tambe. Bo por wak tambe nos por hasi algu huntu ku e islanan. Ya, anto ora bo mira e gastu di e utilidat di Kòrsou kompará por ehèmpel ku nos bisiña ku ta Aruba, Kòrsou ta muchu mas karu. I te hasta segun mi e ta mas karu ku di Sint Maarten tambe. Pero in ieder geval, nos. Mi den nos regio Kòrsou ta mas karu. Bon, si, pero esei mes, kiko e pensamentu mester ta ayori? Banko nos ta kòmbersá huntu pa nos forma un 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 moketa huntu kaminda nos por haña e di kumpr'el mas barata, anto esei lo yuda e parti di e komunidat pa tene mas abou. Otro un un parti tambe ku ta hopi importante tambe dor di e gasto enzovoort, Curiol, por ehèmpel, e gasolin e ta kumprando afó, pero e no ta kumprando dirèkt, e ta kumprando serka un intermediario, despues pa e bin Kòrsou e ta bira mas karu. O dikon bo no por kumpr'é dirèkt? Dikon bo no por kòmbersá ku e otro islanan pa nos forma un moketa pa nos por kumpr'é dirèkt ya nos no tin e problema? Manera por ehèmpel, ma poko dia mi a kaba di bin via afó, mi a komprendé ku Curiol tin skarsedat di fuel pa ku avion. Bo manera ke men di tur e kosnan ei tin de ber ku e maneho di kon nos tin keda hasi e kosnan asina aki, nos no por hasi nan otro pa komunidat. Pero bo mester tin si un willing di e gobièrnu òf di e minister di ekonomia pa bai den direkshon ei tambe. Pasobra tin ora bo ta haña bo ku un maneho di gobièrnu òf di e minister ta pone ku no, e kos ta asina ei, laga e para asina ei. Anto te esei nos ta bisa ta eksperensiando kaminda ku nos no ta feel e kambio enzovoort. Sí. Un kos ku ta semper pa hopi aña e ta un sumpiña den wowo di komunidat. NV-nan a bin ku e asuntu di NV ta pa saka tipi kos den privasidat. Ku e nasi nan privá, nan no ta papia di gobièrnu mes, NV privá, pa saka politikeria, tur e smushanan ku ta tin atrabes di tempu. Pero NV a sirbi ku bon, ami no ta nada kontra ken ta gana opisen. Pero mi ta kontentu ora mas hende si, basikamente henter un pueblo por gana pa nan por kome. El a bira basikamente un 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 goudmijn pa direktornan etcetera etcetera. Anto ora ku bia papia di ekonomia e ta kai bou dje karteri. Niun hende no por bin gaña niun hende ku e komponente di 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 personal ta un dje kosnan ku ta subi e preisnan ku loke awe lo mester ta sirbiendo pueblo kuné. Efisiensia tambe ta un kos ku tin ku ku tin ku drenta na Kòrsou. Paso sistema ku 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 medionan internet, teknologia etcetera etcetera ta birando, un tin hopi lugá mas pa hopi hende ta ganando djes pico ku 20.000 euro. Paso ta kosnan ku basikamente ta birando obsoleto. Ta computer ta hasi. Bo ta prepará tambe den e área ei pa ku e pidanan ei tene paso hopi be e petroli mes ku bo ta papia di dje por ehèmpel e t'ei. Pero Aruba no ta otro tipo di petroli, basicamente, of componentenan. Sint Maarten no ta otro, Bonaire no ta otro, pero di con seca nos semper e cos mester bira mas caro, anto nos tin cu confirma, conforma nos mes. Esey nan ta cosnan hopi fundamental cu bo ta verwacht di un minister di economia. Con abo ta mira esey? Bon, manera mi a bisa diferente bia i fe kuminsamentu, e parti di ekonomia ta hopi importante pa bo tene komo prioridat. Anto ora bo tene komo prioridat e parti di gastunan pa bo hasi negoshi tur eseinan tambe ta bira hopi importante manera bo a kaba di bisa hoy. Pero bo mester tene komo algu prioridat komo gobièrnu òf E minister di ekonomia mester tene, sino manera m'a splika tur kos ta keda mesun kos. Pero tin hopi espasio pa bo por drecha, pa bo por hasi kosnan mihó i pa e pueblo por tin un tiki mas sèn den su saku, sobra un tiki mas sèn haña kosnan un tiki mas redusí. Pasobra bo por redusí, pero bo mester tin un maneho. Si bo no tin un maneho, un vishon, bo no por yega einan. Anto hopi bia ora bo tin e tipo di kosnan asina aki, sea un minister no ta komprendé, pero e lider di e gabinete si tin komprendé, pasobra te tin e responsabilidat te mester por lead. Ya, ke men di ora bo ta den un gabinete, bo por haña bo ku algun minister no ta komprendé e stòf dje bon òf nan mira tòg no ta sufisiente den direkshon di e pueblo. Anto yori e lider di e gabinete mester grijp in. Pero si bo ta haña bo ku tur kos ta keda bai manera nos a kustumá di bai, ta bisa e kos ta keda bai manera ta bai, ta esaki ta e problemanan. Bo vishon komo mandatario lo ta a base di bo vishon komo negoshante? Bon, ami ke bisa bo, mi a tuma e desishon ku tur respèt pa tur hende, ami ke ser eerlijk pasobra normalmente mi no ta gusta papia kon aki, mi ta sumamente reservá trankil, pero una bes ku mi a drenta den e arena polítiko, mi mester por papia sí, anto mi mester por bisa ki mi pensamentu ta. Sorry pa tur hende, ami a drenta den polítika, polítika riba e arena polítiko awor aki, pa mi ser e lider di próksimo Kòrsou. Ya, si Kòrsou duna mi e konfiansa ei, ta great, pasobra ta esei mi ta bai p'e. Ke no duna mi, mi ta apseptá loke e duna mi yori. Pero si mi promé choice ta ser e lider dje komunidat aki. Awor, Gilbert, bo ta menshoná e lider, mi tin ku bai ideanan ku bo data asina aki. Gilbert Ricardo a bini for di un skol polítiko, anto por sierto awor aki um, palabranan di forsa pa famia di um, Don Martina ku a fayesé. Gilbert Ricardo a bini for di skol di Don Martina, skol di Partido Man. Um, un hende lo a pensa, dikon bo no a keda kas subi lista ku Partido Man? Bon, ma manera um, m'a splika diferente bia, na 2021 m'a purba di um, hasi esfuerso pa subi. Um, whatever, den ki situacion e partido ta, toch mi ta bisa wel, bo conoce cas, bo conoce e partido, ke men di um, bo sa kon pasa e kos ta mihó i eh, yuda duna un mihó resultado. Pero, manera m'a splika algun bia kaba den medionan di komunikashon, Um, den momento na 2021 bata pa haya ku e partido tabata den gobierno promé ku elekshon, anto esei ta nifiká ku ministernan parlamentarionan ta bai promé. Ya, m'a bisa nan por ehèmpel, ey, nami number dies, nami number diesdos, um, ok, nan a bira bira, despues mi di ku nan, nami number diesinku, nan a keda bira bira, despues mi di ku nan, nami bintinuebe. Nan keda bira, anto yo hari bo sa komo un para den bo sapato, bo ta un bisa nan te aki ma yega, laga e kos aki no ma, pasobra mi ke krea doló di kabes pa bo sa. Pero, awe bo tin Gilbert Ricardo komo un di esnan ku lo bai elekshon 21 di mart 2025, anto no puntra mi ki e resultado ta, wak kiko pueblo ta bai disidí. Pero den den un posibel resultado kaminda ku meso um, ayera m'a tene un tambú e di un partido di ku e 12 asiento. Um, den un No, posibel pero, resultado. pero, na, na bisero bes. E mester ta 21. Na bisero bes, e mester ta 21. Pero um, abo ta habrí como como partido, como futuro parlamentario pa traha ku tur partido of bo ta bisa ey bosan a tene mi for un tempo entonces awor aki ami tampoco no ta traha ku bosan bo ta unda unda abo ta para den esey? No, ami ke bisa mi ke mi ke ta hopi kla mi fase pa ser parlamentario a pasa anto si mi haña e oportunidat ami ke bira mandatario pa e lugar aki pa mi por yuda maneha e lugar aki ya e lugar aki mester hende kapasita pa maneh'é. Bon, parlamento tambe mester. Pasobra den parlamento, por ehèmpel, tin yen lei ku mester wòrdu kambiá, adaptá i bin lei nobo. Si no, bon por yuda pusha Kòrsou. Ke men di riba e parti tambe bo tin ku bai hasi parlamento un parlamento ku ta move, un parlamento ku ta produsí. Anto si e no ta den e estado pa hasi esei, komo gobièrnu bo tin ku dun'é e toolsnan pa e upgrade. Sí, pero, pero den caso, so mi ta pensaba parlamento, pasobra ta parlamento nos ta vota al final. Abo Correcto. su situacion taba bira mandatario, pero um, ta, y ta fal, e parlamentarionan ta, ta, ta forma e coalicion al final, que nan ta Correcto. sostene e coalicion al final. Correcto, Um, correcto. abo ta kla pa sostene un coalicion cu tur partido? No, ami bo tin wak kiko e pueblo ta disidí 21 di mart 2025, anto esunnan ku a saka asiento natural na promé instansia bo mester ta habrí pa por hiba kòmbersashon ku nan. Ya, hiba kòmbersashon ta algu masha normal, anto einan bo ta wak mas o ménos ta den ki direkshon pueblo, so bo por haña bo ku oke baya asiento den parlamento. Pero tòg, ora bo mira e resultado den su totalidat, pueblo a rechasá bo. Ke men di bo ta wak henter e picture. Ya, anto ora bo wak henter e picture, anto bo ta wak den ki direkshon bo ta bai. Sí. Tin un kos ku mi ta gosa. Dal bai, dal bai, Ruiz. No, no, dal bai, Angel, dal bai. No, m'a bisa, m'a kuminsá malu. Un kos ku mi ta gosa, un kos ku mi ta haña pekuliar, ku ningun momento m'a tende bo ta papia di e Nan bisa bo e kos, manera nan den bisa e palabra, e cliché di pobresa, kiko, e mama ke tata, e mama ke sin yu, e pobresa. Mi ta tende bo, mi ta tende bo sèk riba e loke bo ta papiando di dje ku ta ekonomia. Esei sí mi ta bisa ku tòg ta un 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 kambio for di loke bo tin ku tende pa años, pasobra aparentemente pobresa, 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 pobresa no ta kaba, pero tur aña nos ta kampañá riba dje, tur elekshon. Sí. Kon abo ta mira koe? Ami, ami, wak, por ta mi, mi no ta papia e, e palabranan di, di kaya òf popular ei, pero drecha ekonomia ta nifiká ku esun ku tin ménos rekurso tin ku upgrade, tin su bida tin ku bira mihó. Korekto. Ami no ke usa e palabranan ei pa kumpra voto djendenan. Ami no ta e tipo ei, sorry, mi no ta e tipo ei. No, mi ta ñe hopi bon. Pasobra ami tin ta critica e cos ei. De laatste dianan aki mi tin ora mi ta falta pa di programa, Javier me sa, motibonan un poco personal. Pero um, mi ta critica inmensamente poco hende cu ta yama nan mes politico, cu ta cana show off cu dolor di hende. Claro. Bo ta comprende? Mi to mi ta cuminsa fada di nan. Di dianan aki mi ta cuminsa denuncia nan tambe. Nan nomber. Si bo ta yuda hende, yud'é shon. No mustra kon bo ta yud'é. Basta si ta kens nan. Anto dje ami kere mi, e ta irita mi, pasobra mi tambe tabata yuda hopi sin ku nunka m'a broma ni saka un selfie. Òf bo ta haña poko polítiko ta kue bo sa bon bon, anto mi ta kere por e por e por lesa ku te tambe. Bo sa ku bo por yuda e trahadónan di supermarket, òf ta di pakus òf ta di dònde. Bo ta reuní ku nan pa bo sinta saka potrèt. Anto bo sa bon bon ke doló ku nan ta pasando i bo por yuda nan kuné tòg, pero bo ta sinta ei nan kasi familiar. Anto e kos aki ta koi hunga ku doló di hende. Korektamente. No ta pro e kosnan ei. Gilbert, ami ta konsehá bo, brother, no bèsi kuné. Bon, bo a mira mi ta asina? No, mi no laga niun hende den bo partido hasi kuné Pero tampoco. bo sa kiko tambe, bo sa ki tambe ta un aspekto ku Partido nos mester. tin un lider. Bo por puntra ken ku bo ke. Ami ta liderá, duna ehèmpel, motivá. Pasobra si bo no por liderá un partido, bo no por liderá pueblo di Kòrsou. Ke men di tur esnan ku ta den e partido, puntra nan si bo ke sa, por ehèmpel, ken mas ta den e partido. Djabièrnè awor nos tin apertura di nos sede. Anto yori bo ta mira mas kos transparente. Esaki? Na unda bo sede ta? Ya, esei, korekto. Sí. Santa Na Maria unda bo sede ta? Galleries. Sí. Ati, sí, Santa Maria, ok. Ok. Mi ta, mi ta hasi mi best pa mi yega un ratu, mi ta bai live i bou segun. Bon, yega, nos ta abrí, pasobra e meta ta pa hasi Kòrsou mihó, anto uh, nos ta hasié ku un karakter, ku un kondukta, ku un personalidat sinsero na e pueblo. Sí. Pa bo sa kiko tambe ta kansa mi inmensamente nos politikonan, Gilbert. Um, tur hende tin ku bai show off ku nan a bin for di un kas di pobresa. Tur hende tin ku show off ku nan a bin di tal bario di pobresa. Ami a bin di Midekana Kamp, m'a mira pobresa di Midekana Kamp, m'a mira rikesa di Midekana Kamp. Mi wela nan a biba hende di Saliña, den Kobá, m'a mira rikesa, m'a mira pobresa den den Saliña. Ke mi no ta komprende dikon mester bin ku e show off ei, bin bisa ku m'a bin for di un kas pober, ku m'a dit, ku m'a dat, anto esei ta nifiká mi ta un bon lider. Mi ta buskando hopi aña Kiko pa nos politikonan ta karakterístika di lider? Bo ta comprende unda mi ta bai? Anto esei mi ke sa di bo. Kiko pa abo realmente ta nifiká liderá un pais? E kos ta masha fásil pasobra si bo mira por ehèmpel e presentashon di e partido tres siman pasá mas o ménos, Ami a splika zuiver kon bin a yega na e nòmber Mihó Kòrsou. Mi a splika zuiver kon bini mi ta yama mi mes un lider pa mi mes i pa pueblo di Kòrsou. Anto den e parti ei mi a bin ku den e último sinku aña, pasobra tin mas, pero e últimonan importante den e último sinku añanan mi a bin ku seis hechos ku mi a hasi. Anto kada un di e hechosnan ei ta pasa tur dia na televishon Kanal ocho i Kanal diestres. Ke men di un ta por nada mi ta bisa bo na mi konfiansa vota pa Mihó Kòrsou e próksimo elekshon. Un ta pa bisa ku hende nada over di pobresa, debilidat di e pueblo òf di e persona whatever. No, ta pa bisa ku aki bo tin un lider ku a proba su mes ya, anto nos ta ban pa mihó. E ta, e ta interesante pasá, pasobra ku um, mi ke mira realmente nos papia di liderazgo di pais. No pregunta ki mi ta bestiel na mas politikonan, mi ke No, pero tene di e, liderazgo. sí, pero esei ta nos problema mas grandi na Kòrsou. Liderazgo. Pasobra si bo tin liderazgo bo ta haña bo ku e leadership ta duna direkshon kon e kosnan ta bai, e ta bisa bo no aki nan no, aki si nos tin ku bai, e ta bisa bo tambe ban mira pone tròt riba koi, ban traha overtime pasobra nos tin ku logra tal, nos tin ku yega tal. Anto hopi importante, wak bo no por goberná niun pais òf ni bo mes parti famia òf whatever si bo no tin vishon. Bosan por konta mi ki plan Kòrsou tin pa futuro? Mi ke kere hende esei. Sí. Mi ta, pobresa. Sí. Kombatí pobresa, abri awa. E konekta, e konekta popularismo pa tuma pueblo hasi. Popularismo pa tuma pueblo hasi. Sorry, mi tin otro palabra pa Sí. Anto bo ta wak tambe paso a bai un show di abrimentu di awa, al final te awa un awa wòrdu abrí ainda. Anto te hasta ami ta riska, mi tin gana sa konta ku e lei di AVG na Kòrsou, paso di abrimentu di awa aki tin tumamentu di gegevens di hendenan ku segun mi no ta kanando segun lei, pero esei ta un otro chapiter ku den otro programa lo mi atendé ku nan riba e koi. Um, pero e ta kai bek na populismo, anto al final e cliente mes of e hende den necesidad mes, 21 di maart ta yega, el a keda den mes necesidad na Kòrsou. Bon, loke mi por bisa bo ta ku bo programa ta invitá diferente polítiko, mandatario enzovoorts, puntra nan riba esei. Keda skèrpi ku mi, pero bai puntra nan tur eseinan tambe, keda skèrpi ku nan pasobra Pueblo ta skuchá tantu Gilbert Ricardo komo otronan, anto einan e por saka su konklushon. Sí, sí. Ma mira un pregunta mas of un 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 reakshon mas ariba. Importante ta pa sa kon ta bai solushoná e problemanan. Alvin Sidney, bo por djis laga nos sa ki bo ta referí na e problemanan? Anto te hasta mi por bisa bo por tabatin ku bòlta e palabra problemanan pa e e retonan, e difikultatnan ku tin den den pais. Pasobra segun mi palabra problema ta hopi grandi. Pa nos no kere ku ta bòksdó tin na moda di papia ku otro. Pero laga nos sa kiko ta bo opinion òf si kalkuenda tambe tin algun pregunta mas pa Gilbert Ricardo. Shute, nos ta sòru di komuniká esaki kuné pasobra nos ke tende di bosnan tambe kon bosnan ta mira òf pa Gilbert tambe hay un bista ei e kosnan aki ta biba den komunidat. Dus akinan bo por skele. Mi tin bista kaba riba diferente. Ta yega mi tin ku yega pa nos kuminsá na handle nan na serio. Great, great. Papiando di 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 bista riba diferente, mi ke bai por ehempel riba otro kartera ku bo. E kartera di VVRP ta un kartera ku tur hende sa kon importante ta pa ekonomia. Kiko abo lo mira ku mester òf abo ta mira ku mester bai otro den e kartera aki? Onderhoud di kaminda, pardon, kon ta bisa onderhoud na papiamentu? Sorry. Mantenshon. Mantenshon di kaminda, basha asfalt, na promé lugá ta tarea di e servisio, DOW òf kon yama e OV? VVRP, Openbare Orde Bewijs. Esei ta tarea di e servisio. Ke men di e servisio ku su hoofd na kabes mester tin sufisiente kapasidat pa sa unda tin ku onderhoud, unda tin ku basha un tiki breu pretu enzovoort. Pasobra bij de eind, pa ami, ku tur respet pa tur ministernan di turno, esei no ta e promé tarea di un minister ku ta okupá e karetera di VVP. Ya, e kosnan di importante ku un minister sigur tin ku wak wat betrèf riba e parti di karetera ta por ehèmpel kon ta solushoná e problema di tráfiko na Caracasbaaiweg, pasobra e ta limitá bo desaroyo ekonómiko pa ku futuro. Ya, kon ta solushoná e tráfiko di Bandabou tambe, pasobra Bandabou tin un potensial enorme. Kementi e kosnan ei eigenlijk ta un tarea Pi no e otro un parti di bo sa mustra kuantu asfalto a ser bashá pasobra kon ku bai bini e no ta yuda e e pueblo den su gran totalidat ku nada pasobra e asfalto ku ta ser bashá ei nos tur ta pagando tur aña p'e a base di e belasting nummerplaat ku bo tin paga. Pero pero apart di esei den e kartera di VVRP bo tin por ehèmpel asuntunan, por ehempel, bo tin por ehempel un Tele Kòrsou, bo tin um, di auto. Ja, pero promé ku Tele Curaçao, bo tin otro un, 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 un parti ku ta hopi importante. Ja, uh, mester bini un paro riba e asuntu um, ku ta um, tene e parti ki keda kologá, kologá, kologá. Anto esei ta kategoria 1. Dikon? Pasobra. Si kategoria uno nos a logra por fin di solushoné, nos a logra di haña kategoria uno, ora sin ke lo tin mas hende, òf no, mi sa, ora sin ke lo tin ménos desempleo na Kòrsou. Ke mi ke bisa bo kesei? Esei ta nifiká ku Jet Air lo a keda habrí. Ya, i ta dor ku no ta tin kategoria uno, su chèns pa sobreviví a bira aun mas chikitu. So mi ta garantisá bo, ami ta empresario i mi ta empresario di nivel. Si ta tin kategoria uno, Jetair lo no sera awe. Wow. Um, bo sa, e pida... Ke, ke base? Para e programa, so, porque men di tin político na nivel, ok, ta namo otro dia, sa sigui ahora. Kon asina ei? Jibo ki sa pompo. Bisa mene, ha? Ta, mi ta, mi ta sinti ku um, nos nivel pa conversar be con nan y pa solucion pa ku e pueblo, um, por ta ta caibo di sorpresa, ta sempre te trabo nos pa pone programa. No, no, nos no, aki no, aki nan ta, nan bisa bo, hasta e sunan ku ta kana bla bla otro camina, Ora nan ta den e programa, nan ta bisa bo ku e nivel ta enteramente otro. Pasobra nos si ta keda al kaso ta nos ta drenta tur buraku ku tur hende. Nos tin miedu. Anto pa kolmo, no mi tin un, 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 nos tin un, laga nos bisa, un, kono ta yama e koi? Un, un hard, kono se yama e koi? Hard drive dilanti huntu ku nos sintá ku yama Javier aki. Ku tin tur tipo di dokumentashon ku informashon ku nan por hasi nos shambòn tampoco. Segun ku nan ta gaña nos ta keda wak nan. Awor Javier, Ku ta respet bo ta profeshonal. Si ta tin kategoria uno in place, Jet Air lo a sera? Bon, No, pero ami, Jet, ami no Jet tin Air, conocimiento di mundo di aviacion, pero anto ami, ora bo puntra mi Jet Air, mi ta bai mas leu ainda, pasobra e categoria uno aki foi 2012, nos a, nos a perdele. Sí. Nos tin e ora ei 12 aña ta luchando, nos a perde Insel Air, nos a perde DAA, nos a perde Jet Air, tur esei nos a perde. No, pero wak, den caso di Jet Air e ta otro si. Jet Air ta simplemente un doño di trabou cu mala fe. E guy aki no tabata cla pa saca cen pa drecha net nada, anto e no tabata sigui ordu di departamento di aviacion. Bon, pero, ok, bon, bon, mi tambe conoce, mi tambe conoce, pero ban positivo, ban pa positivo. Ya, cu No, tur pero esei esei te feit, ke men. No, no, pero, ok, mi ta respeta bo punto di vista, mi tambe conoce, pero ban pa positivo. Mi ta garantisa bo, so e ta un empresario tog, el a risca tog un parti di su cen pa haci algo bon pa pueblo di Kòrsou, ke men di, ami ta mir'é tog un, un, un tiki mas positivo, un tiki otro. Sorry, pero nos tur ta positivo, ban pa positivo. E hecho ta, e hecho ta, si ta den categoria uno, ora sin ke lo no sera. Ta garantisa bo. Ami no ta experto riba um, aviacion, pero si mi sa bon con cosnan ta drei, economia generalmente, anto aviacion ta un parti di economia ta. Um, Esta manera mi parte ta principal tambe. Sí, bo mester tin Kòrsou mester tin konektividat. Um, pero atrobe Um, Gilbert, si mi duna bo un si bo ta laga pasa bo no conoce nada di auto. Ah, no, riba esei nos a discuti. Ban positivo, ban positivo. Mi mi no ta discuti esei. Pero No, bo no conoce nada di auto, pero kiko ta pasa? Um, dado momento ta duna bo e auto, ta duna bo e yabi, ta duna bo e caminda, ta duna bo tur cos. Pero si bo no sa con handle ke auto, e auto e lo keda por ahí nan. Awor, den caso di um, aviacion, mi ta puntra... Mi ta jack, si ta den categoria 1, lai pone un tiki otro. Si ta den categoria 1, lo ainda e ta tin un, un duracion tiki mas largo. Inselair, cuminsa fe Inselair lo cera. Bo ta comprende? Anto, Tòg mi ta haña ku nos mester ta poko mas kreativo den parti di aviashon ei. Paso, wak, nos no tin nos mes kompania, pero nos ta situá stratégikamente ku kalke kompania por usa nos komo base. Pero Dikon nos no ta yega na e tipo di pensamentunan ei? Pasobra ta masha leuk pa e buska un kompania na Alaska mes o na Vietnam mes pa kuminsá bula Kòrsou, pero nos tin muchu mas na e parti di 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 un kompania, enton mi a komprondé ku ta tin diferente den pasado, Avianca mes ta un, di pone un mini base aki nanan. Anto, dikon e tipo di kos ei nos no ta hasi nan? Pasobra te kos ei nos tin mester, nos tin mester avion. M'a sali Aruba poko dia ei no. Mira ke. Ta raket so mi mira ba riba e pista ei. Sí, pero bo tin rason, pero tur e kosnan aki un bia mas tin di haber ku liderazgo di un pais. Kere mi, tin di ber ku liderazgo di un pais. Ami, ami, ami ta, mi ta comprende boso, boso punto di bista. Mi ta kere ku aviacion ta importante. Loke ku mi ta preocupa kuné den e mundo di aviacion aki ta nos educacion. Nos mester cuminsa pensa riba educa nos hendenan pa den e mundo di aviacion aki, paso tin cierto nivelnan mas alto ku tog al final nos ta buscando hende djafó ke tu bai pa hasi nan. Dus mi ta kere i nan tambe tin trabou pa pa hasi, paso ora bo ora bo drecha esun, bo ta baña bo ke buraco ku e mi tin hende pa traha trabou. Men bo mester Pasobra kana kiko un ta sosodé yori? Bo tin ku bo tin ku motivá bo hendenan, bo tin ku duna bo enseñansa pa ta un tiki mas direkshon. E parti di universidatnan, por ehèmpel una enzovoort, bo tin ku hal'é mas serka di gobièrnu, pasobra den diferente pais universidatnan tuma un ròl hopi grandi den maneho di pais atraves di gobernashon. Ta p'esei for di 21 di 2021 den temporada di Covid m'a traha un alternativa pa Kòrsou por mantené su ekonomia. Anto un di e puntonan ei den ta bo mester brasa universidatnan, traha un tiki mas close ku nan, anto einan nan bo ta haña bo ku e nivel di aparato ta subi, bo tin un base mas breed mi ke men di den bo komunidat pa wak sierto kosnan. Anto bo ta evitá tambe baimentu di bai studia afó pasobra bo ta trese mas sous den parti di enseñansa. Pero komo si tin leadership pa bo por yega nan. Sí, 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 sí. Papiando di ekonomia, no? Mi ta kòrda na 2000, ora Steven a kabi bira minister di ekonomia, 2017, mi tabata di un programa di ekonomia na radio, anto mi a ta tin honor e ora ei, plus den korant Ultimo Noticia mi ta skibi di ekonomia, ta tin honor e ora di por a bai Santo Domingo ku minister Martina tempo ei pa un biahe di trabou ku nan a bai, anto prensa tambe por a bai kuné. Ami a bai pa radio i korant, anto Telekòrsou tambe a bai. Einan a resaltá un punto, nos falta produkshon lokal pa eksportá. Pasobra nos papia di ekonomia, nos papia di ekonomia ku nos ta buska for djafó, ku nos mester haña hende tin ku bin bin trese sèn pa nos, turismo tin ku bini, ku tur eseinan, pero nos mes no ta saka nada pafó. Anto mi ta kohe un rato un idea di un eks prome minister den e kaso aki, Ben Whiteman, di hopi tempu pasá el a menshoná ku ei. Anto el a keda den mi den mi den mi den mi sistema. Nos ki dia nos ta kuminsá eksportá por ehèmpel yambo? Anto no yambo kurú, Pero kushiná kaba eksport'é. Anto e tempu ei mi ta manera bon ta ke kos ku benta papia aki. Anto al final ora mi a yega Hulanda aki nan bek, mi a bin mira awoki den supermerkado bo ta haña un sako asina ki rondó di un un plastic e ta ku bonchi kushiná den dje kaba, erwtensoep kushiná den dje kaba, ta kohe bo ta kohe kohe den microwave òf den microwave kent'é. Anto mi di ey, mi ta tira ason e tempu ay anto nos por eksportá. Nos tin e situashon di aloe na Kòrsou. Ku por wòrdu eksportá. Nos tin diferente otro pero segun ami un kaminda nos ta lubidá riba e parti aki di ekonomia. Mi sa kon bosnan ta mir'el. Bo, ami tin di bisa bo, bo tin rason, pero e posibilidat ta mas amplio ku loke bo ta bisa tambe. Pasobra na promé lugá tambe loke bo tin sòru foral riba e kosto di bida ku ta subiendo ku kasi no tin kòntròl pasobra hopi kos Kòrsou ta dependé riba eksportashon di e parti internashonal. Ya? Ok, ke men riba esei, ki kiko bo por hasi ori? E parti di agrikultura, e parti di kria bestia i peska, bo tin ku duna e sektor ei mas balor, animá i empuhá nan na Kòrsou pa nos mes por kria nos parti di kuminda básiko na Kòrsou mes. Ya? Anto den e segundo stap bo ta wak ki posibilidat tin tambe pa bo eksportá. Kamente dor ku no tin un plan, no tin un vishon, no tin un importansia, no tin un kua ta e kosnan di mas prioridat pa hasi, nos no ta yega einanan, nos ta keda kòrtiku. Ya, pasobra si bo poi e tres sektornan ei, mi ke men di duna nan mas atenshon, duna nan e tools, mi ke men di pa ban kuminsá produsí pa na promé lugá pa nos mes tin nos kosnan akinanan, anto wak e posibilidat pa eksportá. Despues bo ta yega mas leu, bo ta duna e pueblo un alivio, pero nada no ta sosodé riba e konai, simplemente dos tres. turista èkstra ta bin for di afó pa motibu ku henter e área di Karibe a haña mas turista, ya, ta motibu pa nos kana pron ku ekonomia ta bon. Esei no ta bèrdat. Absolutamente no ta bèrdat. Bai kana den e barionan. I turismo, turismo ta pa ken e ta? E plaka, e plaka dje turista ei ta na unda ta yega? Bon, e turismo. Ta yega un kaminda ku e ta stoi sigui kana, ta sierto, den sierto saku ne ta drenta. Bon, turismo ta un, ta, ta un parti di pueblo ta jus feye, un tiki, pero ainda e por jus mas feye, ya. Anto, ya, um, por ehempel, un sektor chikitu ku ta e esunnan ku tin e e proyektonan doño di e servisionan òf e hospedahenan, Ya, ta nan ta jus un tiki mas tantu. Pero bo mester por trese sierto kambio riba e e parti, anto buska un manera tambe pa e salarisnan den sektor abou oumentá. Por ehèmpel, horeca por bin ku algun plan, por ehèmpel kiko hasi, kiko por hasi, stimulá. Pero mi ta kere ku ya nan no a yega einan ainda òf nan no ta mira importansia pa pa wak e área ei, pero ami si ta bisa bo mi tin un plan ku riba e parti di salario, riba e parti di den sektor di turismo abou e kos ei por oumentá di su mes. Anto tur e kosnan aki tin ta kai bou di e parti kon bo ta bai elevá bo pais, hasi bo pais mihó, pero Tur ta kai bou di bo mester di un liderazgo. Unda ta? Einan nos problema ta. Gilbert, um, mi ta sinti hopi falta, por ehempel, si nos ta papia di turismo, horeca, hotel, mi ta sinti hopi falta Sí, mi ta sinti hopi falta di um, nos ke bende un merikano produkto merikano. Nos ke bende un makamba produkto hulandes. Pero ora bo bai abo tambe a yega i mir'é, vooral den Caribe, ke bo yega San Domingo no, e hotelnan di mas renombre etcetera etcetera i dilanti bo ta haña Concon, habichuela, mangu, kiko, ora bo yega na e bufet, ei tras bo ta haña esun internacional. Trinidad, bo ta bin haña solfish ku ku choni cake ku tur e kos aki. Patras bo ta bin haña amenex, etcetera, etcetera. Um, komo parti di un plan pa desaroyá nos ekonomia parti turístiko i nos identidat. Pasobra esei tambe nos ta lubidá riba dje kada be. Anke ora bo papia ku hende identidat ta sali poko sòl i bin papia ku hende nos ta 45 nashon. Ami konosé 45 nashon, mi konosé yu Kòrsou. Bo ta komprendé? Anto yu Kòrsou tin su kultura, su identidat. Korekto, e lo para in. Bo ta komprendé? Anto um, lo bo bai traha dado kaso abo komo minister enkargá ku ekonomia Lo bo bai traha tambe pa pa eksportá nos kultura, pasobra ora bo sòru pa e kos bo ta bes ta eksportá bo identidat i bo kultura. Un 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 merikano no en ke en ke bin Merka tòg? Por ya, por na promé lugá loke mester sosodé ta ya duna bo kultura balor, duna pone hendenan sinti ku Kòrsou tin balor. Ya, anto animá nan, mi ke men di motivá nan, duna nan tòg e e e mira, e tools ku ey nos no ta malu, nos ta bon, nos tin ku e bende, bon nos ta apart, nos ta spesial, no ta bon akinan. Pero e kos ei ya, ta tarea di un gobièrnu i foral ora bo tin un ekonomia ku tòg mayoria hende no ta sinti e vooruitgang, anto bo tin ku bin ku tipo di motivashon asina, pero Esei no ta sosediendo pa años. Mi ta bisa pa e gobièrnu aki so, sino pa años. Anto kiko pa ta maña bo kuné e ora ei? Otro kosnan di kultura, manera un baile, kiko ta, e kos ei ta bira prioridat pa nan. Anto e kos ei no ta komunikashon. Yo mi ta ña, mi ta ña masha tristu ora mi ta pasa mira den Punda, dos pareha ta baila, trahe bunita, bailando masha elegante, anto Un konchi bou bo por goyende pasa tira djes plaka kaminda e kos mester wòrdu supsidiá dor di nos departamentunan di kultura, onderwijs, tur e konekta esei. Ekonomia ta nan mester supsidiá hendenan aki. Den tur skina bo mester por yega haña un hendenan ki ta baila ora tin barku. Pero awe pobernan pará ta hul den solo, anto tur e ta pasa yama nan leuk, pero ta riba nan mes nan ta hasi nan kos. Prome kos i Gilbert ta kontest'é awor, nos falta, nos falta nos mes, nos falta liderazgo. Pero bueno, e kos a expandé. Mas tanto ainda di no ta na fabor di Kòrsou den sentido ku te asta gobernashon a manera a kambia e ritmo di un tiki efisiensia di normalidat, te asta gobernashon tambe ta baila awor. Ke sa ta unda nos ta bayendo. Esei, esei ta un bon, esei ta un bon. Anto bo sa, bo sa ki mi ta gosa? Esaki ta bo wak den folklor, e folklor di elekshon, tu ta un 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 atake profesionalmente así, ke mi mi bisa nada robes di bo, komo a bisa mi a duna bo mi opinion, kombinashon tambe ta baila awor. Tremendo. Awor, ami ta bisa bo, Mi ta bisa esei pa awor mi ya ya hende ta bai den boso programa bo ta bisa esei pasobra abo no sa baila. Ami ta admiti ku mi no sa bebe, mi no sa baila nada dje konai. Ke Bo ta toka basi? Ami tin sinku yu. Pero bo ta ah, bo, bo ta toka basi. Pero mi bisa bo mi tin sinku yu ya ya mama bisa bo tur kos kaba pasobra nos no keda nèt den e programa. Ban, ban den, den, den fase final, tin dos punto mas ku mi ke bai kuné. Pasobra ora nos papia di ekonomia, tin un dje kosa ku nos mester aseptá ku nos tin ku atendé ku nos siguridat tambe. Pasobra nos ke, nos ke krese tur, tur sistema, pero nos siguridat, awor ke a lansa un kampaña di, di fin di aña sin zanzaña, masha bon idea mes. Ami a mira e kos aki na tur forma. Mi tabata reportero polisial den la prensa inisialmente na 2006. E tempu ei mi a sali reportero polisial di aña ke mi Ma pasa de koe tur style ke meni no tin un inval ku mi no a bai e tempu ei. Pero seguridat segun ami e koe ta un dje kosnan ku ta dal nos sla hopi duru pa nos ekonomia. Pasobra ora un hende bin bo pais, ora un komersiante inverti den bo pais, despues añe añe ku un atrako den pleno di dia den den sentro di siudat, ora un un turista bini e wòrdu ataká banda di zoutpannan na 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 Libu naya. Asina mi por sigui menciona mas mi mes. Den den parkeerplaats tin ora na hotel nan auto na wordo kibrá. Den e area di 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 Saliña Caracas Baña e auto na wordo kibrá. E cos ta un sla pisa pa nos sin conta casonan grandi conoci cu ta bay den publicidad y fonan di corupcion cu ta tuma lugar den pais. Con abo ta mira e parti di di husticia aki? Bon, eigenlijk e parti ta masha easy pa bo wak, den sentido ku ya, e kosnan ei ta sosodé pasobra no tin un vishon, no tin un plan, no tin un saber di prioridat kiko nos tin ku kue, kon nos tin ku wak. Por ehèmpel, den masha pais desaroyá e parti di kámara di seguridat ta un un ròl hopi grandi, ya. Awor, ami ta keda hopi straño, pasobra bo no tin mester ta den fil pa bo usa bo kabes, ya. Ora bo, ora kualke dje mandatarionan ta bai afó, nan no ta sinti holó kiko ta e prioridat ku mester atendé kuné? No, bo bota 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 darme un tiki duro que conteste aquí. Bo sa Gilbert? Ora ora un rato despensa. Ami riba e plan pa ku seguridad, ami tin di bisa bosan ta haltu haltu riba mi agenda e parti di camaranan ku ta yuda trese seguridad pa nos i pa ku e turista. Haltu haltu riba mi agenda tambe Pa e asunto di overtime general y polisnan ta traha hopi overtime tambe pa kita e cos ey tambe, ta un belasting riba overtime. Halto halto ta riba mi agenda. Antes aya nos ta mira diferente bia polisnan riba, con ta yama e motorcyclenan? Mi meta kore nan. Bon, keme ora bo tin scarsedad di polis bo mester traha un maneho. Anto yori ami mi maneho ta tanten cu nos no por yega na suficiente polis den cuerpo policial, anto nos tin cu stop di usa auto hopi constant, anto ban busca e manera pa aumenta e parti di motorcyclenan tambe, esey ta uno. Number dos, e plachi number cu tin mil y un aña, ya, mes un cos cu nos no tin manera pa controle y controla e parti di vandalismo enzovoort, tambe mester bin un punto na dje. Ya sea ta kaba e proyekto di digitalashon ku ta andando años kaba òf ta bin ku plachi number nobo. Awèl, Dios pa rende, pasobra si mi ta mira ku e proyekto di digitalisashon no ta kedando kla, mester bin ku plachi number bèk. Un pais den Reino bisiña pegá ku nos, manera Aruba. Kada aña ta kambia su plachi di number. I nos tabata hasié bon bon. Bo sa, ayer anochi mi ta gaña bo, anke minister Hato, un di su su kolaboradónan prinsipal a bisa mi ku si, ku nos ta bati Hato. Brownbill tambe mi bisa ku nos ta bati Hato. Ami no sa ta kiko Hato ta yama bati, anto lo mi keda lo mi keda bisa e kos aki. Dia ta haña ku nos a batié, dalme un kòl, pasobra bo tin mi number, ta bo ta keda sin kue. Ah, bo ta keda sin kontestá. Bo komprendé? Si bo ta haña, pasobra mi ta kinan pa bati yu hende. Nos ta kritiká, nos ta kritiká fuerte el kaso, no tei nan. Ke mi ta tei pa bati ni minister Shalton ni niun. Pero, tin un kos ku mi a gosa, pero dje otro un banda, ayer anochi, gaña fe djabièrnè i tambe ayer anochi mi a topa sierto roadblock. Um, Poko homber ku muhé bistí tur na maskarada etcetera etcetera. Uh, ma e show great. In ieder geval e show ta great. Então un, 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 un algo positief ku e ta mas visibel. Pero e kosnan ta sierto medidanan ad hoc ku no ta yuda e kousa. Ke men mi ta kere esunnan ku ta konsehá e minister na lugá di ta fin aña, paso wak siguridat mester konta henter aña. Correcto. Bo ta comprende? Anto, bo mester sòru pa henter aña hende sinti su mes sigur. E parti plachi number ei, mi tin masha duele di mi ex coleganan. Dikon? Paso Gilbert, bo ta pone e polis si tin ku bay para kontrolá ken a paga number si o no. Kaminda un ta e polis su trabou, ta ontvanger su trabou. Plachi number, bo no por stop korementu di ilegalidat den nos komunidat si bo no kambia plachi number. A keda promé ku ta kambia pe aña aki fin aña, atrobe el a bula bai. Kaminda e kos si tabata algu ku tabata wòrdu hasi tur aña di nobo. Bo ta haña sèn den ka. Pero nos ta laga tur e kos den verwater. E pida di di kòntròl nei, pa kuminsá atrobe e ta bon. Pero dikon no tin un medida struktural, no ta bin ku medidanan struktural? Es mas, ni ni bini ku inventá wil. Korementi patruya no, den mi tempu no, 36 aña pasá no, m'a drenta kuerpo no. Korementi patruya ta e kos ku tabata tene bo lugá sigur. Sí. Wak, maske ta un be den un siman mi mester por sinta aki, un patruya kore pasa poko poko. Yeah. Maske ta un be, Gilbert, den un siman ba mira un patruya pasa dilanti bo kas. Yeah. Paso ta patruya ta tene siguridat. Sí, pero tene kuenta sí, ku tur respet pa bo tin rason, e parti di e pone um, kamera na, na um, sitionan stratégiko, uh, anto pa bo tin esei sufisiente pone, ya, ta yuda e parti di um, patruyahe menos. No, wak, e patruyahe. Esei mi ta bisa awor ki, bon, un par aña kaba, pero den 2024 mi ta papiando ku bo esei. Pero e loke bo ta bisa di kiko ta sosodé antes, bo tin rason. Pero Sí, paso bo no por pone kamera den tur kaya, bo ta pone manera bo ta bisa strategiko, hoofdwegennan, bo hende mester subi un hoofdweg. Korekto. Bo ta komprendé? Pero den un bario, bo tin ku e gainan ku ta sentá bo e palu ta hasi malo, planeando un malu pa hasi, no? Dos bes nan mira auto polis, e polis a mira ta ken nan ta. Pasobra esei tambe, bo ta rekonosé hende. Ba pasa, ba mira e polis ta wak bo. Sí. Wak ta kosnan ku ta tei semper, pero diripiente no tei mas. Awor tin esaki tambe pa pa bo um, drecha bo seguridat. Nos a papia riba kamera, patruyahe, tur eseinan ta bon. Pero tin un parti tambe na momento ku um, bo ekonomia no ta kresiendo pa e gran mayoria di e pueblo, bo ta paña bo ku di mes un hende por bisa, ok, laga mi hasi mal, mi wak komo ta hasi kome òf kiko ta. Ke men di drechando bo ekonomia tambe yo lo yuda e parti di seguridat. Sí, sí. Bo sa, bo sa, mi ta tende bo sa awor aki, no, mi ta buskando e potiat mesora, no, pasobra e kos aki ta un, un punto ku bo ta desi ku ta kansa mi hopi ratu kaba. Mi ta puntra mi mes dikon nos no ta hasi uso di konosementu i, i, i ta mas uní den Reino Hulandes. Gilo, bo ta menshoná Kamara, no? E Kamara aki, rònt Hulanda tine pone awor aki. Ami ta biba um, den a parti oost di Hulanda, mi ta subi A1, ora mi ta bai Alemania, mi ta yami kuné, ora mi ta bai direccion di Deventer, mi ta yami kuné. Pero e preta, e ta pone awe akinan, Despues di un luna ta wòrdu kitá, mi ta ñe pone Bo ta otro pasa kaminda. kier saku, bo ta bai ñe otro kaminda. E ta traha riba zonnepaneel. Ke bo ta imaginá bo mes unda mi ta bai e ora e kos aki na Kòrsou por tabata plamá. Pasobra nos tin e solo ei 365 dia pa aña nos tin e solo ei. Anto e simpel mashin aki, e simpel kos aki por sòru pa bo tin un tráfiko kompletamente na òrdu, bo tin e kámara aki ta wak mas kosnan tambe, e ta identifiká numbernan tambe, pero lástimamente Kòrsou a keda pegá den hopi aña i ketu bai, último mi ta na Kòrsou sèptèmber, m'a pasa mira esaki pone ketu bai na Palu Blanku. Sí. Bon, ami, ami tin di bisa, bon, eh, riba esun ku bo mustra ta un teknologia hopi eh, di nivel avansá, pero nos no a kaba di ni ehekutá e, e, esun Mango nos tin. normal te pa nos bai e nivel. I, ke men, ot- otra bes, ma, ma sorry ku mi ta persistí riba esaki, tur e kosnan aki tin di ber e kabes, e kabes di famia, Liderazgo. e kabes di Kòrsou, liderazgo. Ok, ok. A mi ta, mi ta kere un tema sigur ku den kalke próksimo programa nos tin ku ba amplia mas riba dje. Um, un ora a bula, mi ke tene mi mes, pasobra e parti siguridat aki mi ta haña hopi importante pa, pa desaroyo ekonómiko di un pais. Si bo pais no ta sigur, bo no por, bo no por desaroyá ekonómikamente. Anto, pa mi drenta mes por den anchi final ku bo, kon ta ku miembresia serka bo stan? Segun ami a sabi di siguridat, na mi bisa be riba un nèchi, mi ta bin pa e nòmber di un beki tambe. Mi ta introducié tambe di otro forma, pero bo tin un caballero y nanan hunto cu bo cu ta subi lista cu cu ta un polis hopi respetá. Ami sigur tin hopi respet pa e caballero aki. Su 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 postura ta basta largu. Pa colme ta di mi klas. Sí, pa colme ta di bo klas. Di mi lichting. Di ken bo ta papia di dje pasobra den e partido tin tin mas miembro policial den dje. No so bene Esaki ta único di, esaki ta único ku ta midi 1,96. Hasta su altura mi sa. Bon, ti ora, ti ora, ti ora eta bisti cierto bistinan ku ta sia kortiku, ta di kemo santa papia. Eta, eta canta tambe. Sa, ta yeta gospel. Ah, ma como debo. Hey, na mi bisa besregi. Gilbert, nos tres ta den kamber huntu den internat. E kama riba ku abou, e ta riba, su pianan ta kologá, ami ta einan den banda i ta den mali. Bon, ami, ami tin di bisa bo ku ya esei ta un indikashon kaba ta ki visi, ta kiko e e pensamentu di e partido ta para p'e, pa tin sierto hendenan ku ta apto pa yuda pa un mihó Kòrsou pa goberná e lugá aki. Hende íntegro. Ya esei por duna bo sierto indikashon kaba i mi tin di hasi di sun tiki redu, tin hopi mas tambe ku tin mes un di e kapasidatnan. Ok, awor un di nan a bloki nan, un hende mas. Omar Gil tambe ta un hòmber ku hopi aspirashon polítiko, segun mi a komprendé ke tambe ta banda di Kòrsou mihó, òf mihó Kòrsou. Bo a mensa tin hopi vrum vrum bai bin bai bin bai bin pero al final tur hendenan ku tin kapasidat i ke mira Kòrsou mihó ta seka partido mihó Kòrsou nan ta bini. Ok, por sierto Omar a kambia su profile pic un tempu pasá pone pone bandera di boso partido na altu kaba ke mendi esei ta un indikashon sigur sigur um, kon bosan ta pará. Um, mi ta imaginá ku e buskamentu, ate, na, na, si no menshoná nòmber mes, Ja, Peter nou, Alberto. se menciona nombre, cabo. 1,26 mi dieta, mi bisa nada mas. No, no, e ta, no, e ta un tremendo persona. Sí. Anto, um, a mi, mi ta ganhá un few dia ma papia kuné promé bia. Ya, uh, ma feel kaba ku, no, um, nos por tin un gran partido. Lei, lei. Segun, ah, berdad, bo a bisa bo tin mas, bo tin un di nan ku tabata polis tambe, no? Ah, Angelo, bo ta kòrda esun ku tabata polis tambe ta huntu ku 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 Gilbert Ricardo. Ja. Ni pa riba ya. Ja. Wak, wak, tur hende ku tin um, ke mira Kòrsou bon, sigur sigur um, nan ta den eh, partido Mihó Kòrsou, pasobra no ta un kos ku nan a pensa masha òf nan ta duda. No, e e e manera ku ami komo lider polítiko di e partido mi ke ben di lanta e partido i para pa ki kousa nos ta para p'e, outomátikamente nan ta bini. Ke men di babi son dos tres tin muchu mas. Bosan tin un koló òf ta muchu tempran pa bisa ku bosan tin un koló den pensamentu kaba? No, koló ta sumamente difísil pa bo por. bisa kua koló bo ta bai haña, bo por tin preferensia sí, pero e sistema ku henter e parti di gobernashon ta hinká den otro, si bo ta un partido nobo bo ke bai elekshon, ya bo a sali desventahá, laat mi kuminsá bisa bo así, bo sali desventahá, pasobra esnan ku tin koló kaba ta hiba un edge riba bo, pasobra den tur kampaña rònt mundu, na momento ku bo ke hasi kampaña, bo ke bai elekshon, bo tin un kampañá. Anto pa bo por kampañá, un di e kosnan hopi importante, bo mester tin bo koló, bo material, druktrempan, enzovoort. I ya, na Kòrsou ta tur kos bo bisa ta fe djafó, so nos no tin materia prima, ken tur kos ta wòrdu bestel fe djafó. Kamente einan kaba hopi di e partidonan ku tin koló kaba òf tin representante den Staten, ku ta pone nan un ventaha riba tur esnan ku no tin representante den Staten òf esnan nobo ku a bini manera ami. Pero e kos ei pa mi no a semi nada, pasobra mi kapasidat, mi eksperensia, mi don ku Señor Todopoderoso a duna mi, tur momento tin sierto toolsnan ku mi por us'e ku tòg por saka e kosnan positivamente bon i den e kuadro ei no m'a adoptá e logo na promé instante, anto e manera ku e logo ta awor aki nos no ta dependé na koló. Gilbert tin un pregunta aki tòg promé ku bo bai puntra. Max Martina ta bisa aki, puntra pa mi si e idea di Campo Alegre habri bèk ta kos serio. Ok, bon tardi señor Max. Ya, Mi ke pa bo tòg sigui e partido Mihó Kòrsou, sigui mi persona. Bo tin mag di puntra pueblo di Kòrsou kompleto ke ta Gilbert Ricardo. Ami no sa papia un kos si mi no por kumpli. Ya, anto esun di mas difísil den mi historia mes mi no a bèk p'e, ku ta Courtyard Marriott Hotel. Maginá bo un kos ku bo ta un sinta riba e stul ei, Wak e asuntunan bon, anto skohe e mihó kaminda ku bo por kanel'e, anto ehut'é, anto habié bèk. Esei ta Campo Alegre lo ser habrí sigur bou di mi konfiansa ku lo mi haña di pueblo di Kòrsou. Anto mi tin di bisa esaki, gobièrnu tin niks te maka ku maneho di Campo Alegre. Ku e plan ei tambe ta kla kaba, simpelmente mi no por divulg'é pasobra esunnan ku a pretendé òf esunnan ku ta haña ku Campo Alegre no ta nesesario, no, nan ta gran kiboká, nan ta robes, anto ainda 23 di yanüari no a yega. Kiko tin 23 di yanüari? Partidonan ta bai inskribí nan mes pa e próksimo kampaña elektoral ku ta 21 di mart 2025. Ami ta habrí pa partidonan eksistente òf esunnan nobo ku a landa bin join mi, pasobra ta aki tin kapasidat. Sí. Ban mesora riba riba e e elekshon um 23 di januari bo a bisa bo ta tin kandidaatstelling nan ta yamele. Um Correct. en tanto 24, no 24 ta mañan, mañan tin sluiting di kiesregister. Um Correct. anto 1 ku 2 di februari ta dia pa sostene um listanan. Partido. Sí, correct. Sí. Bosnan mi ta imagina for mi tende bo papia Gilbert segun ami dia 1 bo ta kla. Um no, bo ta un tiki laat. Si bo a volg nos presentashon di e partido ofisial na Kòrsou un tres siman pasá, ya bo por a sinti kaba ku akin tin wega. Si, pasobra mi a koment'é dier tin 276 hende presente. Mi no sa. Loke mi sa, mi a sugerí diferente hende pa no bin, pasobra no tin stul pa nan sinta. Mi a tende ku ei, si. Sí, mi a tende ku, mi a tende ku si. Mi a tende ku boso tin sala yen yen. Um, pero mi ta spera ku realmente dia promé boso ta kla, boso a pasa pa próksimo elekshon. Loke tin grito ei for ta wòrdu bisá, anto nos a entrevistá Minister Cooper, miembro di MFK, e ta e ta hasiel den un forma, a mi bisa joking. Laga tur e partidonan ki bini, nos mes ta yuda forma um sostené lista, anto di forma ku despues nos tin mas restzetel pa nos. Kon abo ta mira e kos aki? Boso ta boso ta Kere definitivamente boso ta yega na asiento, esei ta e kos di mas importante. Bo, ami ta bisa bo si el a bisa esei, ya, mi no sa ta pa ki motibu el a bisa esei, pero toevallig e ta un persona ku konosé mi hopi bon, anto e sa ku ami no sa faya. Ke men di, ya, laga nos wak 21 marzo, laga nos wak 21 marzo. E ta den pueblo, mi tambe ta den pueblo. Sigur. Gilbert, na mi gradisi bo un bes mas pa entrevista di awe. Awe bo ta mira ku nos a bai un tiki mas in depth di kontenido. Ya pasobra nos a mas bien sera konosí ku e, ami ta yama e breaking news ku ta tin ku Gilbert Ricardo ta bai lanta partido. Awor aki e ta realisá. Anto nos ta keda pendiente pa tin kontakto ku bo pa asina mas i mas programa, mas entrevista, mas espasio kaminda boso ta splika kon boso ta para p'e. I tambe otro miembronan, bo nos rekonosí despues kon kita bibida di lista, ken tur ta miembro. Nos amigo Omar Gil, mi sa ku ta sostené bo tur tur. Ke mende mi ta mi ta beniut pa wak esei, meskos nos a hasi wega diferente nòmber, pero Peter Alberto tambe nos sa, Sandro House tambe nos sa. Sandro House. Ke mende mi ta kere bo tin algun soldat sigur sigur ku ta bai ta fuerte bo tras, hendenan ku konosé kon ta bai elekshon. Mi a menshoná promé ku programa un amigu di mi ei ku tambe mi no ta menshoná su nòmber pasobra mi sa ku e no ta subi lista, dus mi no ta bai komprometé i e ta un komersiante ku e tin un keda neutral awor aki tambe ku tambe mi sa ku ta sostené bo. Mi ta kere bo tin un team fuerte ora mi skucha algun nòmber aki i mi ta deseá bo éksito pa dia promé ku dos febrüari i sperando ku bo ta bolbe bèk serka nos akinan. Sí, ami ta tur ora mi ta habrí pa kualke entrevista basta mi por. Anto pasobra ya esei ta pa duna kara, esei ta un, anto duna informashon na pueblo di Kòrsou plus esnan ku ta biba por ehèmpel na Hulanda ku tin hopi gana deseo di bin biba na Kòrsou. Awèl nan por ta garantisá ku e manera ku lo ser hibá ku ta duna nan e speransa, e visualidat ku nan ta sinti, no, awor ku mi ta kla pa bin mi lugá bèk bin biba. Kementi, anto no esei so, esnan ku ta plania pa sali Kòrsou tambe lo disi, no, awor ke mi tin motibu pa sali mas for di Kòrsou. Kementi, nos ta serio riba e kos aki, nos ta determiná manera e logo ta bisa tambe, anto simplemente nos ta pidi e konfiansa di e pueblo votadó. Jibber, kon bai e programa? No, e programa ta bon setá pa pasobra yama pa mi ta un placer kada bes papia ku bosan ta hopi great. Manera mi a splika bosan, bosan por puntra mi tur sorto di pregunta, so mi ta abrí, ami ta un kousa mi tin esei ta pa e pueblo di Kòrsou. Pero un un kos si a val mi òp. Ki bosan ta kere ta? Bisa mi. Mi a sinti ya ku bosan tin un konseho di voto kaba den pipeline. Anto e partido? Bo aki aki ta un aki ta un lider ta papiando ku bosan ke men di nos mester papia masha. Mi ta bo bo ta bo ta inspirando mi pa hasi pregunta relashoná ku liderazgo di Kòrsou um den próksimo dianan. Mi no ta mi no ta bai habri afó ainda pasobra ta dianan di fiesta pero mi ta laga dianan aki pasa pero mi ke bai papia mi ke bai kòmbersá ku pregunta relashoná ku liderazgo di pais pasobra ta hopi importante. Ami ta un komi ta bisa bo, nos problema number un ta esei, ku no tin lider riba e lugá aki. Ya, esei ta e problema. No tin lider pa ku ta goberná e pais aki ku ku Kòrsou mester. Kòrsou mester di un lider. Ya, pasobra una bes bo tin un lider, hopi problema, hopi direkshon lo ser mirá otro. I te asta pa no kita masha minüt di bo programa, Pasobra bo a evitá mi a ta kla pa papia. Si ta tin un lider, por ehèmpel, ègt un lider riba e parti di gobernashon, ku ta rèspèt pa tur hende, e gobièrnu di MFK, Partido Nashonal, lo no a haña ku e problema ku awe nos no ta tin e gobièrnu. Ya, pasobra tur loke a pasa ta falta di liderazgo. Sí, sí, mi tambe, mi ta, mi ta di akuerdo ku bo inanan, anto te hasta mi ta konsiderá, paso bo sa, ami, ami ta un hende ku a papia hopi di e palabra lider aki, mi ta kuminsá na bisa ku pa mi promé lider, promé karakterístika di un lider ta krea otro lider, bo mester un hende ku bo mester dispuesto, ey laga mi krea un hende mas pa sigui ku e mesun filosofia, ku e mesun pensamentu, ku e mesun determinashon, mesun vishon ku ami tin, anto asina bo ta trèk e masa bin bo tras kuné. Pero Um, banda di esei, nos liderazgo a kai den un populismo. Nos liderazgo a kai den un leukheid, anto e no ta awe. E tin un par di aña kaba ta bayendo inanan. Anto e no ta por ta Kòrsou so, rònt mundu. E ta, e ta rònt mundu, pero nos a kai den un nivel te hasta asina bou di, di populismo, ambo. Sí, pero tin, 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 tin un verschil sí. Um, Na momento ku bo ta hasi liderazgo, popularismo enzovoort, hopi bia den e paisnan ta ora e paisnan ta bastante stabilisá kaba. No ku e paisnan ta den un ambiente ekonómiko, un ambiente di biba ku su suidadanonan tòg ta pidi, kon ta bisa tobe, alivio, yudansa, mehoransa. Sí, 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 sí. E ta, e ta berdad. E ta berdad, sigur, sigur. Mr. Babi tambe ta sigui nos aki. Peter, konta, brother. No, danki, danki. I nos ta purba tòg pa. Wak ku nos por purba pèrta, pasobra nos tambe su kabes ta den hami dia neki, pero wak ku nos por pèrta babi den un programa promé ku fin ai. Awo, awo bo mira kita, kita kon, kon ta pensamentu, no? Wak bo app ki ma, ma manda bisa bo. Wak bo app, ando abo bisa, abo bisa ki ma kai bisa bo. Babi, amba ki, amba ki bisa mi, bisa bo, puntra bo bo tei dia 30. Bon, ami tei, ki bo ta hasi? Otro siman djaluna ora ei nos nos ke kombersá ku Peter Alberto. Ora nos ta será en Cuba, babi. Si, nos será en Cuba. Um, Gilbert, dame gradisibo. Di bisa ku no, Peter uh, ta un bon uh, persona. Um, e tin e mira bon. Um, ja, uh, simplemente uh, dune oportunidad, anto e ta mak di papia. Anto um, e sa ku e tin un lider bandi dje. Anto asina nos tur ta ban pa e mihó kousa ke men di nos ban p'e. E si tin un kos ku mi por bisa bo di mi amigu aki, pasobra ta bon brother nos ta, manera mi ta bisa, mi ta drumi abou, e ta drumi ariba. E gai aki ta un gai ku no ta hinka su konfiansa den dje fásil. Pasobra e ta un hende hopi stret, anto nunka bo bida bo ta tende Peter den nada, den nada. Well, bo tin mas di Manera, men. Bo tin mas di puntra ken ta Gilbert Ricardo te awor aki, ki ta su pensamentu over di Gilbert Ricardo. No, si e ta huntu ku bo, ta paso e tin, bo tin, e tin bo, kono se bisa? Bo tin su pleno konfiansa. Ke men, ta un ambu di, un ambu stret, un ambu di palabra, nos ta hari hopi, papia, pero ta serio, ta serio tambe. Asina nos ta. Gilbert. Segun mi, segun mi Peter a nami un but un bia na Wimco Saliña. Si mi no ta ekiboká, Peter yega nami un but na Wimco Saliña. No, pero si hasi algo ku bo tin un haña but, anke nos ta brother, bo tin un haña. Algo no, no, nami but no, nami bisa, nami bisa mi yo. Peter hunto ku un kolega mas a kita mi auto fi mi Wimco Saliña. Te mi ta tin. No, masha bon. Mester distinguí, mester distinguí amistad for di responsabilidad di trabou i interes di pais. Mester distinguí. Ami tur mi ta bisa mi amistades, mi brothernan riba e koi. Ya, bo a menshoná, por ehèmpel, algun tin un di nan mi ta hopi mas close kuné, sa bon bon di mi ku mi ta hasi wega ni kuné, pero nos ta keda yabi ku otro. Sí, sí. Así mester. Gilbert. Ambos a cabo fe bouto en cabo den taxi Jesús. No, no, ambos luego mayo. Mi ta, mi ta conteo. Sí, pero sabe que taxi Jesús, no? Sí, claro. Mi ta conta otro semana luna wak, wak di guarda, mi ta conta, mi ta conta dia la kita mi auto, mi ta conta un historia mas ku mi tin di Peter como polis, ku señor bai mi keda okay. Aprecié y respeté como como un di nos agente policial nan. Na okay. Peter koyo ku mi for di hopi pe idea amo. E ta koyo ku mi for hopi. Hopi Peter, ja luna semana sta mi ke pida dak ei. Gilbert, nami agradecido inmensamente un bes mas un programa dushi, un programa great. Un programa kaminda ku bo ta haña espasio bo duna informashon di bo pensamentunan. Mi ta spera ku bo a biba esei tambe. Anto nos ta keda den kontakto. Ok, danki pa e invitashon, danki pa ta den bosan programa den bosan kas, anto oyente televidentenan tambe. Anto, ya, un programa great. Bo bisa nos tur huntu ta un hala mara pa un mihó Kòrsou. Sigur, sigur. Anto mi ta keda kòrda, mi ta bai keda kòrda hopi biaha i te hasta den otro entrevista lo bo bai tendel e bin dilanti. Liderazgo, vision, determinacion. Correcto. Danki por esei, Gilbert. Bon, un placer. Ja. Ciao. Angel, bo ta, bo ta di será. Bo ta di mute. Ah, sí. Um, nos ta desea Gilbert tur kos bon dianan di fiesta i danki pa bini den programa. Babi, mi ta tuma kontakto ku bo tambe pa nos eh, Plania pa otro siman, dos or. Sí, luna, dos or y merdia próximo siman. Um, esa que tu kos pa awe. Um, mañana, mañana di bebe rom. Mañana se ta bispi Pascu, que men di a mi ta bai ta riba kaya, ba tene un kaya ki banda nai. No so di programa mañana, toch? Setje. Mushi. No, no so di programa mañana, just que Eh, mi tin 2025 regla ta keda mesun mesun kos. kos. No Mesun hunga kos. den mi ora pasobra mi no ta hunga den ora ñoe. Ki ta papia kende hungamentu aki? Nada, Angel. Ah, no. Hey, na mi bisa bastante Bonan. che word mane ein bolto nos tiene di democrata tambe, nos tin Daniel Hodge junto con nos, mane ein bolto próximamente. Ayer nos a reventá Facebook un rato ku un piská ku partido Kema ku otro hende ku otro otro kos ku nei banda nan. Ahora sale otro kos den korant. Bo sa ki ta dulce koki Angel ku e notisia mes te ainda yu no tine. Mane No. kos ta yu no tine ainda. Tur hende no sabí, pero ta wei mi a bisa bo, na final nan tin ku sluip djatras bin puntra bo tòg. E folklor politico nan, folklor di eleccion ta saki e tabo, ta bay keda mas cos ku nos próximamente riba nos pagina. Anto awor di aki ta ora por fin di bai dal un komé na kas aki. Ora mi Javier, kòrda tambe ku nos kosnan, mi ta kòrda bo públikamente, kòrda pone nos logo riba nos programanan. Sí, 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 sí. Paso awor televishonnan ta kue nos programanan bes di notisia kuné. Sí, sí, sí. No, pero e ta great. E ta great di mira ku nan. E ta great, pero pa nan mira ku ta di una nan sa ke. Sí. Hey, thank you. Anto, laga nos bisa te próximo bes, Anto. Chau, chau. Ayo. Sí, te bro.